1937 ve 38 yıllarına yaşanan insanlık suçlarını işleyenleri lanetlerken toplumsal barışımızın tesisi gereği de etkili bir yüzleşmeyi değerli buluyoruz. Öncelikle amasız, fakatsız bir özrün dilenmesini bekliyoruz. Dünya tarihinin bu en vahşi katliamını yaşayan halkımızın kanayan yarasını sarması için etkili bir yüzleşmeye ihtiyaç duymaktayız. Bunun için de bir, özür dilenmesi ve özrün kamuoyuyla paylaşılması. İki, gizli tutulan tüm mahkeme tutanak ve kararlarının kayıtsız şartsız açılması. Üç, idamlardan sonra Türkiye'nin çeşitli hapishanelerine gönderilen insanlarımızın akıbetinin açıklanması. Dört, Dersimlilerin yargılandığı Elazığ Örf İdare Mahkemesi'nin hukuki dayanağının kaldırılması ve hükümsüz kılınması. Beş, idam edilen Seyit Rıza ve yol arkadaşlarının mezar yerlerinin açıklanmasını istiyoruz. Ama her kes zono, qomê Dêrsim têde zonê. 38 de çiqa qomê ma çîstê ma tey zoyn. Qe xo vera nêkey. Ma rêça xo dime sey. Ma kokê xo ser xo keyn pir. Zerrê ma de kergan a, na kergan êndî der bena. Ma wazeyim ke na dugel de qomê ma rê özür kirê. Ma wazeyim ke qomê ma kal pîrê xo têde meyîtonê xo bicirê, meyîtonê xo rê rind sey kerê. Qomê Dêrsimî, 83 serra ravêr ma pêro, sanki vizêrî, sanki vizêrî nê perey na dawa bîya, qe xo vera nêkên tezîya ma rê. Ya 38, 37, 38 de tek jü gencê ma qir nêkerdî. Virarê moe de, zerrê moe de doman qir kerdî. Kokim û pîrikê ma qir kerdî. Tabî verva ney xeylê cankuç est ra ho ver. Kerd ke eve na zîhnîyetê muavîye dest mekuydi, xeylê cankuç ho çengelî de est. 70 hazar însanê ma qir kerd. Coka ewro şexsê Seyîd Riza û hevalê dey de naye ke bê pîren û bê mezelê ginê hardê dewrêşî ro, îne ewro yad kemê. Sata bîne çi va ya, va ke vad bo, vad bo ke sima xo vîr ra nêkên ma. Vad bo ke sima her serre nîya ame ra zon. Ama vad bo ke xo vîr ra nêkemê. Tek jû ma nê, 40 serra ke na hardê dewrêş de, na kounê dewrêş de xeylê canik û xortî erzena ra ho ver. Nawa ke sima ca verda, verva dey her roz hem erzena ra ho ver, hem canê ho danê.